chi, croeso cynnes I chi yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Sy'n byd gwell gallu rhywun wneud ar ddwrnod cyntaf wythnos na addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Ni'n gweddio bod ni'n profi bendith Duw wrth I ni wneud hynny bore yma. Fel chi'n gweld, mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa, a hefyd heno os dyw e'n mynd. Ac yna, ar ôl yr Oedfa, bydd cyfle am baned yn y stafell yn y cefen, a bydd ysgol Sul yn cychwyn am gwarter I 12. Mae'r coediadau ar y sgrin, ond castell y mis yn mynd y mis yma tuag at waith mynd i'r Efengyl Cymru. Ac eto, fi'n tref yn garfer, mae yna flwch yn y stafell cefen hyn, os chi'n dyn ni'n rhoi ar gyfer gwaith mudiad, yna mae yna ambell I amlen, y bwys y blwch, nodwch ar amlen bod y rhodd ar gyfer gwaith mudiad ac yna rwch yn y blwch. Mae'n unrhyw arian arall sy'n mynd blwch yn mynd at waith yr eglwys. So, castell y mis ar gyfer gwaith mudiad Efengyl Cymru. Mae yna y cwrdd gweddi cwarter I 8, wnaethon ni gyfarfod yn rhai pobl nos Fawrth diwetha, ond I nôl na I gyfarfod fan hyn nos Fawrth yma ac yn wythnosau canlynol. Cyfle chi wneud ddod yma erbyn cwarter I 8 neu y gyswllt Zoom a chi'n uno ni ar Zoom os chi ddim wedi bod yma yn y cyfarfod. A ni byddai'n braf iawn I gael cwmni'n gilydd, I weddio gyda'n gilydd ac I gefnogi ac I annog yn gilydd. A gwaith yr eglwys a gwaith Duw yn gyffredinol. Felly, a chibwch ar y cyfle yn uno gyda ni nos Fawrth yn y cwrdd gweddi. Cofiwch hefyd, mae'n angen bobl I fod yn gymodd gyda'r gwaith gyda digartref. Chi'n gwybod nifer o eglwysi yn rhannu cyfle I wasanaethu fyna yn y Tabernacl yn Rheis ar Bran y Sul, a'n tro ni yw ar Mai yr ail ar hugen. Felly Mai yr ail ar hugen, mae angen un o'r pobl neu'r brychdarnau neu 3 person I fod yno ar y pnawn hwnnw mwyn bod y gymorth. Os ydych chi gallu helpu, yna os ydych chi weld Liz, dyn ni'n gwerthfawrogi fawr. Os dwi'n mynd, wrthnos nesaf, bydd Derek Adams yn arwenni yn y ddwy Oedfa, tra bydd Emyr yn gwirfodaethu yr eglwys yn Aberystwyth. Dyna'r coediadau, yn ni droi at Duw mewn gweddi. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm a'r Iesu'n llaw. Mae fi yn dlawd ef feddi dim. Ac ynta yn rhoddi popeth I. A roedd dyna'r gwirionedd y bore yma. Ac yn un diolch I ti. Bod yr Iesu'n llaw. A nid yn unig hynny, ond bod môr hael yn rhoi ni. Bod yn rhoi maddeuant pechodau ni. Bod yn rhoi bywyd newydd ni. Bod yn rhoi gobeith tragwyddol ni. Bod o bendith ni yn yr Arglwydd Iesu Grist y bore yma. O Dduw ni'n gweddio, wrth I ni addoli, byddwn ni'n ymwybodol o honno fi, yn dyrchafu I enw fi, ac yn dod fel I ni, yn waglaw, gan ddisgwyl fi wrtho ti, I lanw ni trwy'r ystydlan, a dy wirionedd di, a chariad ac dy fab di, a bod ni yn gogonefu enw mawr di di. Ti yn unig sydd yn heiddi'r clwyd. Nid I dderbyn yn mawr i'r bod, gwyddoniad I ti di. Amen. Amen. Diolch Rodri. Rodri fyna yn dyfynnu yn doedd emyn am gyfarfod ar arglwydd a ni'n mynd I barhau efo'r syniad yna wrth ganid yn gilydd nawr. Rhif 9 yng Ngrymal 2. Distewch. Cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fro, mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw e fe,
lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch gans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un, ger llaw. Ond ni sefyll i ganu dyn gilydd. Distewch gans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch y goch ei fron mewn dôn darchedig draw. Difech o diwyddau, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch gans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch gans gogoniant Crist ei hun o'n gylch ewyrch anghlin. Dilys gan sanctaidd da, ar ei ysblander green. Llawyrchus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch gans gogoniant Crist ei hun o'n gylch ewyrch anghlin. Distewch gans mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein byd. Dawyn iachau yn awr, gweinyddau ras fel gwyllt. Fe gliw ein hegwan lyfr, swydd bydd derbyniwch chi. Distewch gans mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein byd. O bore yma, ni'n mynd i edrych ar ddameg arall gyda'n gilydd. Ac mae'r ddameg sydd dan sylw bore yma, mae unwaith eto yn un i wneud efo had, yn tyfu. Mae'n ddameg sydd yn sôn am deyrnas dduw, ac yn ddameg sydd yn helpu ni ddeall sut mae'r deyrnas yma, Duw y brenin yn teyrnasu yn y byd, sut mae'r deyrnas yna yn tyfu. Nawr, ni'n troi eto at Mathew pennod 13. Ni wedi cael sawl dameg yn yr adran yma. Mathew 13. Fi'n mynd i ddarllen adnodau 24 i 30. Ac yna byddai'n neidio ymlaen i adnod 34 ac yn darllen ymlaen i adnod 43. Dyma air ein diw ni. Mathew 13, dechrau yn adnod 24. Cyflwynodd Iesu ddameg arall iddynt. A mae teyrnas nefoedd yn debyg i ddyn a heodd had da yn ei faes. Ond pan oedd pawb yn cysgu, daeth ei elyn a hau efrau ymysg yr yd a mynd ymaith. Pan eginodd y cnwd a dwy'n ffrwyth, yna ymddangosodd yr efrau hefyd. Daeth gweision gŵr y tŷ a dweud wrtho, Syr, onid had da a heiaist yn dy faes? O ble felly y daeth efrau iddo? Atebodd yntau gelyn a wnaeth hyn. Meddai'r gweision wrtho, a wyt am i ni fynd allan a chasglu'r efrau? Na, meddai ef. Wrth gasglu'r efrau,
fe allwch ddiwreiddio'r yd gyda hwy. Gadewch i'r ddau dyfu gyda'i gilydd hyd y cynheuaf, ac yn amser y cynheuaf, dywedaf wrth y medelwyr, casglwch yr efrain gyntaf a rwymwch hwy'n sypynnau i'w llosgi, ond crynhowch yr yd i'm hysgubor. Ac yna neidio ymlaen i adnod 34. Dywedodd Iesu'r holl bethau hyn ar ddamhegion wrth y tyrfaoedd. Heb ddameg, ni fyddai'n llefaru dim wrthynt. Fel y cyflawnyd y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd, agoraf fy ngenau ar ddamhegion, treithaf bethau sy'n gyddiedig ers seiliad y byd. Yna, wedi gollwng y tyrfaoedd, daeth i'r tŷ. A daeth ei ddisgyblion ato a dweud, eglura i ni ddameg yr efrau yn y maes. Dydodd yntai, yr un sy'n hau'r had da yw mab y dyn. Y maes yw'r byd. Yr had da yw plant y deyrnas. Yr efrau yw plant yr un drwg. A'r gelyn a'i heodd yw'r diafol. Y cynheuaf yw diwedd amser, a'r medelwyr yw'r angylion. Yn union fel y cesglir yr efrau a'i llosgi yn y tân, felly y bydd yn niwedd amser. Bydd mab y dyn yn anfon ei angylion, a byddant yn casglu allan o'i deyrnas ef bopeth sy'n peri tramgwydd a'r rhai sy'n gwneud anghyfraith. A byddant yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd. Bydd yno wylo a'r rhincian danydd. Yna bydd y rai cyfiawn yn disgleirio fel yr haul yn heyrnas ei tad. Yr sawl sydd â chlistiau ganddo. Gwrandawed. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Yn ar blant, mae dy fi rhywbeth i ddangos i chi. Bydd falle'n helpu chi i ddeall y ddameg. Be sydd dy fi fan hyn? Be sydd dy fi? Arbennig, pwy bynnag wedodd. Yna blodau. Os ydych chi'n gwybod pa fath o flodau? Na fi chwaith. Rian, beth un nhw? Na fe, chi'n iawn, 10 allan o 10. Na i trysto chi, Rian, na i trysto bod chi'n gwybod. A maen nhw'n bert yn dyn nhw, maen nhw'n flodau pert, maen nhw'n dod mewn lliwiau gwahanol. O, chymod be, mae yna rhywbeth arall di tyfu fan hyn hefyd. Chi'n gallu gweld? Mae yna rhywbeth arall yma hefyd. Mae yna ddail, os ti'n iawn, dail sydd wedi dod ar yr aquiligius, ond mae yna rhywbeth arall yn cuddio yma. Rwy'n gallu gweld, neu'n gallu dyfalu. Na, mae yna flodau, ond ddim hwnna fi'n sôn am. Mae yna lot o'r pethau yma yn ein gardd ni. Yn dechrau fo chwyn. Chwyn. Os chi'n edrych yn ofalus, mae dach chi'r blodau ar dail, ond wedyn chi'n gweld rhywbeth yn tyfu rownd y blodyn. Mae yna chwyn yna. Fi'n credu mae bindweed yw enw hwn. Fi'n gwybod enw hwnna achos bod gymaint ohono fe yn ein gardd ni. Bindweed. A mae'r ddau beth di tyfu gyda'i gilydd, ynddo? Mae yna flodyn, hardd, hyfryd, ni eisiau yn ein gardd ni, ond wedyn ar yr un pryd, yng nghanol mae'r bindweed wedi dod. A'r broblem efo bindweed yw mae'n anodd iawn i gael gwared arno fe heb tynnu'r blodau. A dyna mae Iesu'n dweud sydd yn wir am y byd, am teyrnas Dduw yn y byd. Mae Duw yn gweithio yn y byd. Mae Duw yn galw pobl ato fe ei hun. Mae'n galw Cristnogion ato fe. Mae Duw yn achub pobl. Mae yna had da yn tyfu yn y byd, ond mae yna hefyd pobl sydd ddim yn credu. Mae yna bethau ychyfu yn digwydd yn y byd. Nawr, siwd ydw i'n mynd i gael gwared ar y bindweed yma? Wel, be fi wedi wneud yw fi wedi torri y blodyn,
Allai roi hwn mewn pot hyfryd yn y tŷ nawr a'i fwynhau e, ond nawr bod e wedi cael ei dorri, fi yn gallu, yn ofalus, tynnu'r boendwyd i ffwrdd ac yn gallu cael gwared arno fe. A mae Iesu'n gweud mae'r un peth yn mynd i ddigwydd yn y byd rhyw ddydd. Ar ddiwedd amser, mae Iesu'n mynd i anfon ei angylion e, mae'n mynd i gasglu pawb at ei gilydd, a mae Iesu yn mynd i gwahanu y da oddi wrth y drwg. Mae'n mynd i gwahanu pob un sydd wedi credu ynddo fe, a mae'n mynd i gymryd ni, Cristnogion, a roi ni yn ei sgubor, mae'n mynd i roi ni gyda fe am byth, a mae'n mynd i ddelio un dydd gyda'r holl drygioni. Mae'n mynd i ddelio gyda pechod, mae'n mynd i gael gwared ar hynny i gyd. Na, fi eisiau chi rando, fi'n gobeithio nawr chi'n deall yn well beth mae'r ddameg yn ei ddweud. Fi eisiau chi rando nawr yn y bregaeth wrth i ni feddwl mwy amdano fe nes ymlaen, oce? Wel, na ni weddio nawr dyn gilydd, na ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am gael dod ynghyd, i ni'n diolch i ti dy fod ti yn bresennol yma arglwydd. Yn diolch wrth i ni ddod a dy geisio di, ein bod ni yn gallu cyfarfod â thi. A Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Falle bod ein sefyllfa personol ni ar hyn o bryd yn ddigon anodd. Ac arglwydd yn sicr, ni'n gwybod bod sefyllfa ein byd ni yn ddigon dyrys. Ond ni'n diolch dy fod ti yn frenin, dy fod ti yn teyrnasu ac arglwydd ein bod ni'n gallu dynabod di ac yn gallu cael perthynas â thi. A Dad, ni'n diolch i ti fel mae'r dameg yma yn cyfleu ni, un dydd. Fe bydde di yn gwahanu y da a'r drwg. A fe bydde di yn delio gyda phechod a anghyfiawnder ac anghyfraith a drygioni. Ac arglwydd, bydde di yn cymryd ni. Ac y bydde ni'n cael disgleirio o dy flaen di. A Dad, ni'n gwybod bod hynny ddim achos unrhyw beth sy'n wir amdano ni arglwydd. Dwi ddim bod ni'n well na phobl eraill. Dwi ddim bod ni'n heiddi dy gariad i yn fwy na neb arall. Ond Dad, yn dy ras, ti wedi rhoi ffydd i ni i gredu. A ni'n diolch am hyn. Ac arglwydd, ni'n gweddio ni di rhoi baich i ni dros y colledig. Ni'n gweddio ni di yn helpu ni fel eglwys i dy geisio di ac i rannu y newyddion da yma gydag eraill. Helpa ni arglwydd, helpa ni fel eglwys i weddio. Dad, ni'n gwybod mae dyma yw un o'n anghenion penna ni yw i fod yn ddyfal mewn gweddi. Dad, helpa ni yn hyn os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod bod yr wythnos diwethaf yma di bod yn un arwyddocaol yn wleidyddol yn ein gwlad ni. A Dad, ni eisiau cyflwyno nawr yr ein ni gafodd ei hethol yn gynghorwyr. Ac Dad, ni'n gweddio, fel i ni o hyd yn gweddio am arweinwyr, bydde di yn rhoi doethineb ac yn arwain arglwydd ac yn defnyddio nawr yr bobl hynny mwyn gwneud daioni, mwyn dod â chyfiawnder ac mwyn helpu pobl yn eu hangen nhw. Dad, trig ar ha, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gweld y fath angen yn ein byd ni. Ac Dad, wrth i bethau parhau yn Ukraine ac arglwydd, ni'n gwybod am ran eraill o'r byd lle mae y
rhyfel a gorthrwm ac anghyfiawnder, a ni'n gwybod mae'r unig ateb yw ti dy hun. O, arglwydd. Arglwydd, a wneud i weithio os gweli di fod yn dda. A wneud i ehau dy had da di trwy'n byd ni. A dwi'n llawer o ffrwyth gogoniant i ddenw di. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan felly i ti nawr. Yn gofyn arno ti fod yn agos ato ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni, rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd, tyrd a llefara di, wrth i'n geisio barad y sanctaidd air, planar gwir yn ein calonau'n ddwfn, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Ac ymlaen, o'n ni sefyll i ganu. Tyrd a llefara di, wrth i'n geisio barad y sanctaidd ail. Planar gwir yn ein calonau'n ddwfn, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Fel bod golau Crist yn llewyrchu'n gwir yn ein cariad ni, edoedd byd. Arglwydd tyrd trwy rhan ni, defwyadau di gogoniant. Beth yw iddhau gos yngeidrwydd gwir a farchnedigol. Wyliau ni ein meddyliau cudd ymoleu ni, dy sancteiddrwydd o cryfhau ein ffydd, nes y gwelon ni, faint y gariad gwyl a thawdurdod di. Rwydd a nawr ddeiriau merthol ti, nes y trech ar wir angrediniau. Rwydd a adnewoddau ni, i Caerdydd a diffeth y fwriad. Teiriau gwir sy'n bod y byd, bydd yn asain drwy tragwyddodau. Credu mawn drwy'r rast a dewidion ti, Naw drwy ffydd felly cerddwn ni. Dwyd y gair llwydd a deglwys ti, llenwa'r ddeiarw a ffogoniant. Os gai jyst darllen y ddameg i hunan eto. Adnod 24 o Mathew 13. Mae teyrnas nefoedd yn debyg i ddyn a heodd had da yn ei faes. Ond pan oedd pawb yn cysgu, daeth ei elyn a hau efrau ymysg yr yd a mynd ymaith. Pan eginodd y cnwd a dwy'n ffrwyth, yna ymddangosodd yr efrau hefyd. Daeth gweision gŵr y tŷ a dweud wrtho, Syr, onid had da a heaist yn dy faes,
O ble felly y daeth efrau iddo? Te byddantau gelyn a wnaeth hyn. Meddai'r gweision wrtho, a yw tam i ni fynd allan a chasglu'r efrau? Na, meddai ef, wrth gasglu'r efrau, fe allwch ddiwreiddio'r yd gyda hwy. Gadewch i'r ddau dyfu gyda'i gilydd hyd y cynheuaf. Ac yn amser y cynheuaf, dywedaf wrth y medelwyr, casglwch yr efrau'n gyntaf, a rhwymwch wy'n sypynau i'w llosgu. Ond crynhowch yr yd i mysgubor. Pam fod y byd fel mae hi? Chi wedi gofyn y cwestiwn yna? Yn edrych ar y byd o'n cwmpas ni yn meddwl, wel, os yw Duw yn teyrnasu, os yw e'n frenin dros y cwbl, pam fod pethau fel maen nhw? Pam fod yr eglwys fel mae hi? Chi wedi gofyn y cwestiwn yna? Falle'n edrych ar yn eglwys bach ni, neu'n edrych ar eglwysi eraill yn lleol neu'n fyd-eang, a chi'n meddwl eich chi'n, wel, os mae dyma pobl yr arglwydd, os i ni fod yn blant i Dduw, pam fod gymaint o eglwysi mewn gymaint o mes? Wel, i ryw raddau, mae'r ateb yn cael ei roi ni yn y ddameg yma. Dameg, lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn galw i'w randawyr i ddychmygu cae, maes. Maes lle mae yna had da di cael ei hau, ond maes hefyd lle mae yna had ddrwg, mae yna efrau, rhyw fath o chwyn di cael ei hau gan y gelyn. Cae, lle mae'r ddau fath o dyfiant yn cymryd lle tan y dydd, olaf dydd y cynheuaf. Ac yna, ar y pwynt yna, mae'r gwahanu'n digwydd. Ar y pwynt yna, mae'r da a'r drwg yn cael ei gwahanu, a'r drwg yn cael ei ddelio gyda yn derfynol. Falle, pan ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy rai o'r damhegion yma, bod y darluniau wedi bod yn anghyfarwydd, ond fi'n siŵr gyda hwn, i ni yn gallu cydymdeimlo rhywfaint. O'n i'n trio dangos hynny i'r plant, hyd yn oed yn ein gerddi bach ni yma yng Nghaerdydd. Fi'n siŵr bod chi wedi cael y profiad yna, chi wedi hau rhywbeth, neu wedi plannu rhywbeth o bulb, ac yna chi'n aros i'r tyfiant i ddod, ond wedyn mae yna rhywbeth arall yn dod. Y chwyn. A yn aml iawn, wrth gwrs, mae'n anodd yn dydy. Pan mae pethau'n dechrau tyfu, chi ddim yn siŵr beth yw be. Maen nhw'n gallu ar adegau edrych yn ddigon tebyg i'w gilydd, a chi ddim eisiau dechrau tynnu pethau o'n ar bod chi'n tynnu'r peth anghywir. Ac yna wrth iddyn nhw gyd dyfu, yn aml iawn, maen nhw'n cyd blethu ac maen nhw'n berygl. A weithiau, yr unig ffordd i'w gwahanu nhw yw i aros nes maen nhw'n cyrraedd i llawn dwf ac yna. Ac yna chi'n delio gyda'r broblem. A dyna mae Iesu'n dweud sydd yn wir am ein byd ni. A dyna sydd yn wir am yr eglwys hefyd. A mae'n dangos hynny i ni trwy y ddameg yma. Nawr, gadewch i ni edrych ar y ddameg a ni'n cael ein helpu wrth gwrs fan hyn yn dyn ni. Mae Iesu, fel mae'n gwneud ar adegau, mae'n esbonio'r ddameg i ni. Os dim rhaid i ni ddyfalu pwy yw pwy neu beth yw beth yn y darlun yma. Mae Iesu'n gosod allan i ni, adnod 37. Drydodd yntau, yr un sy'n hau'r had da yw mab y dyn, y maes yw'r byd, yr had da yw plant y deyrnas, yr efrau yw plant yr un drwg. A'r gelyn a'i heiodd yw'r diafol. Y cynheuaf yw diwedd amser, a'r medelwyr yw'r angylion. Yn union fel y cesglir yr efrau a'i llosgu yn y tân, felly y bydd yn niwedd amser. Bydd mab y dyn yn anfon ei angylion, a byddant yn casglu allan o'i deyrnas ef bopeth sy'n peri tramgwydd.
a'r rhai sy'n gwneud anghyfraith. A byddant yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd. Bydd yno wylo a'r rhincian dannedd. Yna, bydd y rai cyfiawn yn disgleirio fel yr haul yn heyrnas ei tad. A sawl sydd â chlystiau ganddo, grandawed. Mae'r ddameg yma chi'n gweld yn helpu ni ddeall pam fod y byd fel mae e, pam fod yr eglwys yn aml iawn fel mae e. Mae yna frwydr ysbrydol ar waith yn does. Mae mab y dyn yn hau yr had da, ond mae'n un arall ar waith yn hau hefyd y gelyn, yr un drwg, y diafol. Na ni'n gweld y ddameg yma ar waith yn un byd ni, yn dyn ni. Meddwl yn gyffredinol nawr am y byd o'n cwmpas. Dyma yw profiad y byd. Na gyfer. Chi'n meddwl nôl i hanes y creu. Mae Duw yn creu y byd. Mae'n creu pobl. Ac mae'n ddiddorol dydy, mae'n gweud bod yn ei gosod nhw, yn ei plannu nhw yng Ngardd Eden. Yr had da cychwynnol yna, mae Duw yn edrych ar y greadigaeth yma, yr ardd hyfryd yma'n llawn coed a ffrwythau a pethau da, a'r bobl yma mae wedi creu ar ei lun a'i ddelw, a mae'n dweud bod y cwbl yn dda. Ond yna mae'n rhywbeth yn dod i darfu ar hynny, i geisio distrywio hynny. Mae'r gelyn yn dod. Y diafol, yr un drwg. Mae e'n dod a mae'n hau had ddrwg. Mae e'n hau celwydd. Mae'n hau amheuaeth. Mae'n achosi i Efa ac Adda i gwestiynu Duw. Wrth ryfela yn erbyn Duw, i wneud yr hyn doedden nhw ddim i fod i wneud. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd yn y foment yna, wrth i Adda ac Efa a nifeddhau, mae'r byd i gyd yn disgyn i bechod. A mae'r byd yn dod dan ddylanwad pechod. Yn drawiadol wrth gwrs, mae yn hanes y cwymp, ni'n clywed gyntaf am chwyn, am ddraen, am mewn un ystyr efrau, pethau sydd yn mynd i godi a sydd yn mynd i gystadlu gyda cynllun Duw, mynd i gystadlu yn erbyn teyrnas Dduw. A felly reit o'r cychwyn, Genesis 3, beth ni'n gweld yw byd cymysg. Cai cymysg. Mae yna bobl sydd yn dal i geisio'r arglwydd. Yn union fel mae yna goed sydd yn dal i ddod â ffrwythau da. Ond ar yr un pryd mae gennych chi bobl sydd yn wrthwynebus, pobl sydd yn casau yr arglwydd, pobl sydd eisiau dim byd i'w wneud â Duw, yn union fel mae yna chwyn a draen ac ysgall. Nawr, fel na mae'r byd. Mae Iesu fan hyn yn esbonio ac yn portreadu beth sydd yn wir. Os oes da chi clistiau i glywed, os oes da chi llygad i weld, dyna siwr mae'r byd yn dyfa. Mae e'n gau cymysg. Had da a had drwg yn cystadlu a'i gilydd. A fel na fydd e tan ddiwedd amser, meddai Iesu. Ond mae'r ddameg hefyd yn helpu ni ddeall pam bod pethau fel maen nhw o fewn yr eglwys. Nid jyst yn gyffredinol mas fyna, ond o fewn yr eglwys. Chi'n gweld, mae'n siŵr bod chi'n gwybod hyn, ni'n gallu siarad am yr eglwys mewn gwahanol ffyrdd, yn dyn ni. Mewn un ystyr, pan ni'n siarad am yr eglwys, ni yn cyfeirio at yr holl bobl hynny sydd erioed wedi a fydd yn y dyfodol yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn cael ei hachub. A yn hynny o beth, mae'r eglwys yna yn hollol bir ac yn ddigymysg. Hynny yw, dim ond y saint, dim ond y credinwyr sydd yn yr eglwys fawr honno. Pob un sydd wedi trysto yn Iesu, ym mhob man, ym mhob oes, i gyd yna gyda'i gilydd.
Ond mae'r Beibl hefyd yn siarad am yr eglwys ar lefel lleol. Yr eglwys sydd yn bodoli mewn hanes, yr eglwys sydd yn bodoli mewn ardaloedd o'r byd, yr eglwys leol fel sydd gyda ni yma y bore yma. A be mae Iesu yn cyfleu yn y geiriau yma yw bod yr eglwys leol yma yn mynd i fod yn gymysg hefyd. Ych chi'n mynd i gael id ac efrau. Chi yn mynd i gael had dda a chi'n mynd i gael had ddrwg. Chi'n mynd i gael gwir gredinwyr a chi'n mynd i gael pobl sydd ddim wedi eu hachub yn eistedd ochr yn ochr a'i gilydd. Felly na'r ddameg a na'r ystyr, dyma'r y brif wers mae Iesu eisiau ni weld. Yn y byd, yn yr eglwys, tan ddiwedd amser, i ni'n gwynebu darlun cymysg. Nawr, be ni fod i'n wneud â hynny? Beth ddylse yn ymateb ni fod i hyn? Yn gyntaf i gyd, mae'n rhaid i ni fod yn realistig. Dyma siwr mae'r byd. Mae eisiau ni wybod hynny, mae eisiau ni ddeall hynny, mae eisiau ni dderbyn hynny. Mae'r byd cyntaf, yr paradwys greiddiol yna, mae e wedi cael ei dinistrio gan bechod. Ac tan ddydd y farn, tan y cynheuaf, tan ddydd yr arglwydd Iesu Grist, mae rhaid ni fod yn realistig am sut mae pethau'n mynd i fod yn y byd. Mae yna frwydr ysbrydol sydd yn parhau. Ni'n clywed am y frwydr yna nôl yn Genesis 3. Ni'n clywed am had y wraig, yr addewid yna am yr arglwydd Iesu Grist, a wedyn had y sarf, y rheini sydd mewn gylyniaeth yn erbyn Duw. A mae'r frwydr yna wedi bod yn parhau trwy'r Hen Testament, trwy'r Testament Newydd, mae'n parhau heddi. A felly bod rhaid i ni fel Gristnogion wneud pob ymdrech i fod yn halen ac yn oleuni, ni wedi clywed o'r blaen mewn damhegion eraill am sut i ni fod fel lefain yn effeithio'r toes ac yn cael dylanwad dda, a mae hynny'n bwysig, ond mae rhaid ni fod yn realistig hefyd. Dyw'r gwaith yna fel petai ddim mynd i gael ei gwblhau tan dydd y farn. Mae had Duw, fi'n swnio'n hynod o cynical yn dydw i, ond peidiwch am ddell, mae had Duw, yr had da yna, yn mynd i wneud ei waith. Mae Duw yn mynd i achub. Mae'n mynd i ddod â phobl ato fe ei hun. A mae'r gwaith da yna mae'n dechrau, mae'n mynd i'w gwblhau erbyn dydd Crist. A mae hynny'n wych, a mae eisiau ni gymryd cysur yn hynny, a mae eisiau ni cael ein sbardino gan hynny fynd allan. Rannu gair Duw, gan ddisgwyl bod yna dyfiant yn mynd i ddod. Rannu gair Duw yn disgwyl bod yna ffrwyth yn mynd i ddod. Ac eto ar yr un pryd, mae eisiau ni fod yn barod i wynebu'r ffaith, dyw pawb ddim yn mynd i gredu. Nawn ni weld cyfnodau o fendydd, mae yna degau yn hanes yr eglwys lle mae yna ddiwygiad, a mae yna rhyw waith mawr, a mae yna llawer yn cael ei hachub, ond mae yna gyfnodau eraill lle ychydig iawn sydd yn dod i ffydd. Wel, os ni ddim yn cydnabod hyn, y perygl yw bydd ni yn anobeithiol. Ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni. A mannau lle mae'r efengyl wedi cyrraedd a wedi bod ar waith ers y canrifoedd cyntaf ar ôl yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n edrych ar yr ardaloedd hynny a ni'n gweld nhw nawr a maen nhw mewn mes llwyr. A ni'n edrych ar rannau o'r byd lle mae yna'r fath bethau ofnadwy yn digwydd. A mae yna bechod erchyll, a mae yna gamdrin ac anghyfiawnder ar
graddfa i ni pryn yn gallu i werthfawrogi. Siwr mae hwn gallu digwydd? Wel, achos dyma siwr mae pethau'n mynd i fod tan y diwedd. Ond stym angen i ni ddigaloni, achos mae'r arglwydd ar ei orsedd ac un dydd fe fydd yna wahanu yn digwydd. Un dydd fe fydd pechod yn cael ei ddelio gyda. Ni wedi cael blaen ffrwyth ni ar y groes. Wrth i'r arglwydd Iesu Grist dderbyn yno fe ei hun cosbein pechod ni, ond mae'r groes hefyd yn pwyntio ni ymlaen i ddydd barn. Y dydd yna pan bydd pob pechod yn cael ei ddelio gyda. Pob anghyfiawnder yn cael ei ddelio gyda yn derfynol. Y darlun sy'n cael ei roi fan hyn yw efren cael ei casglu a'i llosgu, ei dinistrio. Mae pechod yn mynd i gael ei gosbi. Ie, y pechod yna sydd heddi i'w weld fel petai yn llwyddo a ddim yn mynd i wynebu unrhyw ganlyniadau. Mae yna ganlyniadau. Mae yna far. Ac yna, mae yna ogoniant i bobl ddew yn does. Darlun hyfryd yna. Yna bydd y rai cyfiawn yn disgleirio fel yr haul yn heyrnas ei tad. Felly na'r cymhwysiad cyffredinol. Ond beth amdano ni nawr? Meddwl yn fwy lleol, meddwl yn fwy personol. Beth i ni fod i wneud ar ddameg yma? Wel, fi'n credu'r peth cyntaf sy'n rhaid i ni gyd i wneud yw chwilio'n calonau'n hunan. Chwilio yn calonau'n hunan. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud fan hyn fod pob peth sydd yn tyfu yn y cae ddim yn dda. A ni'n gwybod fod hynny'n wir yn y byd. Mae'r un peth yn gallu bod yn wir ac yn hanesyddol mae wedi bod yn wir o fewn yr eglwys leol. Dyw popeth sydd o fewn y cae ddim yn angenreidiol yn id. Dyw ddim yn angenreidiol yn ffrwyth dda. Cofio clywed rhywun yn dweud, blynyddoedd yn ôl, mae di aros dy fi, dyw just mynd i McDonald's ddim yn gwneud chi yn hamburger. Mae'n swnio'n dwp, yn dod i, mae'n dwp. A mae'r pwynt yn un teg. Dyw just bod o fewn cynulleidfa. Dyw just dod i fewn trwy'r drysau yna. Dyw just canu'r ymynau a darllen y darlleniadau a gwrando neu hanner gwrando ar gair Duw. Dyw hynny ddim yn achub. Dyw ddim yn achub. Ffydd sydd yn achub. Ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr chi sydd yn achub. A felly mae eisiau ni chwilio'n calonau ni fan hyn. Chymryd y noson pan nath Iesu gael i fradychu. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion, mae un ohonoch chi mynd i fy mradychu i. A be maen nhw'n neud? Ydyn nhw'n dechrau pwyntio bys, ai fe, na, ai fi. Am unwaith, mae'r disgyblion yn cael rhywbeth yn iawn. Ai fi? Ydw i'n credu? Ydy fy mywyd i'n dwy'n ffrwyth da? Neu ydw i just yn rhyw ymddangos yn allanol i ddechrau fel Cristion? A fi ddim fan hyn eisiau annog ni rhyw fath o paranoia Crisnogol, lle i ni'n byw mewn rhyw amheuaeth parhaol. Na, mae'r gair hefyd yn dweud bod ni'n gallu fel Crisnogion profi sicrwydd. Mae'r arglwydd yn ei ras a'i gariad yn gallu rhoi cadarnhad i ni sicrwydd. Ie, fi ddim be fi eisiau bod. Fi ddim yn dwy'n y ffrwyth fi eisiau yn y mywyd i, ond mae gen i'r hedyn mwstard yna o ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn,
I ni methu cymryd yn ganiataol just achos bod fi yma bore yma, just achos bod mam a dad yn credu, neu just achos bod yn hadcu wedi bod yn flaenor, neu... Na, beth sy'n wir yn eich calon chi? Yn ail, yn credu bod y ddameg yma yn dangos fod angen i ni annog a rhybuddio ein gilydd. A bod yn barod ar y degau i gael ein siomi. Wel, dyw'r dameg ddim yn dweud popeth i ni am fywyd eglwysig. Ac yr awgrym yn hyn yw bod ni just angen gadael pethau fel maen nhw a gweld sy'n maen nhw'n troi allan. Wel, dyna ddim wastad yn wir. Mae'n rhan eraill o'r gair lle mae'n amlwg os oes person yn byw yn amlwg mewn gwrthryfel yn erbyn Duw, os y'n nhw yn byw fel petai nhw ddim yn rhan o bobl yr arglwydd, wel, fel eglwys, mae'n le i chi i gyrryddu, cywiro. Os nhw ddim yn ymateb, yna chi yn disgyblu nhw. Chi'n dweud, ni'n caru ti, ond ti ddim yn cael bod yn aelod o'r eglwys hon, rhagor. Ni'n caru ti, ond ti ddim yn ei gael cymryd o'r cymyn mwyach, achos mae dy ymddygiad di yn dangos i bob golwg dy fod ti yn efrau a nid yn id. Ond dyna'r eithaf, yn dyfa? Dyna, mewn ffordd, yr extreme scenario. Beth sy'n cael ei annog i ni fan hyn yw bod ni'n annog ac yn rybuddio'n gilydd. Os chi'n gweld rhywun sydd fel petai nhw ddim yn dwyn ffrwyth yn ei bywyd nhw, os chi'n gweld cyd-aelod sydd yn byw mewn ffordd a chi'n meddwl dyw hwnna ddim yn dda, dyw ddim yn ddoeth, mae'n codi pryder yno fi, ni fod i annog yn gilydd, ni fod i rybuddio'n gilydd. Ac yn anffodus bod yn barod ar y degau i gael ein siomi. Nes i ni gael croen caled yn hyn. Mae yna degau lle bydd proffes cychwynnol yn dod i ddim. Iesu mewn dameg arall yn dydi, yn sôn am had sydd fel petai'n dechrau tyfu, ond yna mae'r chwyn yn crogiau, neu'r haul yn gwywo fe. Gewch chi bobl fel ni, maen nhw'n ymddangos fel bod nhw wedi credu, ond yna dyw e ddim yn para. Neu gewch chi rhywun sydd yn cilio, rhywun sydd yn sefyll yn gadarn am gyfnod, ond yna yn troi cefn ac yn gwadu a mae'n dor calonus. A mae eisiau ni fod yn ceisio a gweddio dros person sydd yn y sefyllfa yna, ond mae eisiau ni fod yn barod. Ni fod yn barod pan bod hynny'n digwydd. Ac ymddiried bod yr arglwydd yn rheoli a fe fydd yn cael y gair olaf. Ac yna un cymwysiad ola. Falle'r cymwysiad pwysica i gyd. Angen i ni ymddiried yng ngallu Duw i droi hyd yn oed efrau mewn i id. Mae'r darlun yn cyflwyno'r syniad bod yna had da ac had ddrwg. Ond dameg yw e. Hynny yw, mae yna limitations i be mae e fod i ddysgu, be mae fod i ddangos i ni. Ac wrth gwrs, beth sy'n rhyfeddol i'w meddwl, mae Duw a'r gallu i droi y drwg yn dda. Mae'r arglwydd efo'r gallu i newid ein natur ni. Mae'r arglwydd yn gallu troi, wel, na i ddyfynnu un o arweinwyr mawr yr eglwys yn y canrifoedd cyntaf, Austin Sant. Mae'n dweud, mae eisiau ni fod yn ofalus fel eglwysi, yn y ffordd ni'n trin ein gilydd, achos gall efrau heddi fod yn id o fori. Na'r gwir. Dyma grym Duw. Mae'n gallu troi rhywun sydd ar hyn o bryd ddim yn blentyn iddo fe i un o'r rhai yma sydd yn mynd i ddisgleirio fel yr haul yn heyrnas ei tad. A mae eisiau ni weddio byddwn ni'n gweld hynny yn digwydd. Gogoniant yw enw e. Amen. Amen.
ni'n mynd i ganu eto ydyn gilydd. Rhif 36 yn yr atodiad, o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Gwrand o alwad Crist ein brenin, y rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, and o alwad Crist ein brenin, y rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. A tharian fydd ar gwiron blaid, gwrthod o'n gelwydd yr un trw. Cans grif yw rhyfel glir fyddin gwif, wrth i'n geisio y colledig. Ein galw sydd i garu'r enaid caeth, i ryfel ar caeth ddiw, a chyda'r cleddyf sy'n iachau bob blwydd, rwyd o'r mam a fydd a dewrder. Pan fel gofid ar bob tŷ, mae'n buddugoliaeth ni yn siŵr, cael Crist y wobr a brynodd gyda'i waith, y ddiddeddiaeth y cenhedloedd. O wyl y coes fe hoeliwyd mab y dyn, un oedd cariad a thosturi, wyl ei elynion sathrwyd a neu draed, wrth i'n arglwydd atgyfodi. Wrth dreiglo'r maen mae'r bydd yn war, mewn buddugoliaeth cyfyd Crist. Ar rhai o rymdaeth hyd y gwelir yw, gan bod llygad a phob calon. O ysbryd Duw drwy'r gryfder yn bob cam, dyr y ras a phob ryw rwystyr, i ni gael redeg heb ddiffygio byth, gweision fodlon am bob blwyddyn, ac wrth i'r traeth fi'n mynd o'n blaen, ac seinio compes mawr ei ras, yn sŵn ei can i'r reithon am y dyn. Yn iwyddio, arglwydd, ni'n diolch i ti am dy gariad i ac am yr efengil yma. Yn diolch dy fod ti yn ddigon grymus i newid ein calonau ni a troi ni o dywyllwch i'r goleuni, o farwolaeth i fywyd yn troi ni o fod yn efrau i fod yn id. Ac da, ni'n diolch i ti am hyn, ni'n diolch am dy mynedd di. Dy fod ti yn oedi, dy fod ti ddim yn ewyllysio gweld neb yn cael ei collfarnu ag arglwydd, ni'n gweddio nawr. Bydde di ar waith, bydde di'n achub arglwydd ac neu di'n defnyddio ni fel dy bobl mwynhau y dahad di, gair yr arglwydd Iesu Grist. Dad, bydd gyda ni nawr, derbyn ein mawl ni am diolch ni gyd. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.